РорчӀами, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел, ГӀинтӀами адабият передачаялъухъ. Адабият. Гьеб жибго лъикӀлъи кколилан абилан дица. ЛъикӀалде ахӀулеб, квешлъи къватӀиб чӀвазабулеб, тарбиялъул рагӀи абулеб, инсанлъун вукӀине куцалеб, кинабго сахал мурадазул ва къасдазул цӀураблъун кколин адабиятин абураб рагӀул магӀнагойилан. Хабаралда жаниб букӀа, къисаялъулъ букӀа, къасидаталда бата, бице-киценалде ракке, шигӀруялда гъорлъ хъирща-хъвай, бугеб хӀалалъ ккараб, лъугьараб, берда бихьараб бицанигин, гьелъухъ гӀенеккарасе лъикӀабги квешабги батӀа бахъизе рес щола, битӀараб къимат кьелде вачуна. Гьелъ гьабураб асар загьир гьабулаго, магӀна, мурад, къасд бичӀчӀула. ШигӀруги, шагӀирги гьеб кидаго цо лъикӀаб, бицине, беццизе, баркала кьезе мустахӀикъаб жо балагьулеб букӀунин абизе бегьула. Унго-унгояв шагӀирасул рекӀелъ рекӀкӀалъе, хӀилаялъе, ццидае, чиясе квешлъи ургъизе бакӀго букӀунареб батила. Гьединаб бацӀцӀадаб ракӀалъул, гӀаданлъиялъулги лъикӀлъиялъулги нухдаса таричӀого, тарбиячилъиялъул хӀалтӀиги цебе бачун, жиндирго кӀудияб хъизан-лъималазул насихӀатчӀужулъунги йикӀун, бачӀараб кечӀги хъван, берцинаб гӀумру гьабунин абизе ккола Майсарат Сайпудиновалъ. Гьайгьай, гьелъие щвечӀо адабият жиндир аслияб пишалъунги ккун, цоги рахъалде йиссинчӀого чӀезе. Амма рес щванщинахъе рекӀеда кӀутӀараб шигӀрияб асар кӀал-кӀала чӀван рекӀел кавабиги рагьун, йохун къабул гьаруна гьелъ. Гьедин гьелъ сверана чанго тӀехьалде. ТӀадеги адабияталъул бищунго захӀматаблъун кколеб драматургиялдаги квер бана Майсаратица. Гьелъие нугӀлъи гьабула гьанже гӀагар нилъер миллияб театралъ бихьизабураб «ГӀараб батуларо, тараб щуларо» абураб спектаклялъ. Балагьулез гьеб рахъун чӀун хъатги чӀвалаго къабул гьабуна, ракӀ-ракӀалъ хӀана артисталги. Бищунго захӀматаб ва аслияб ролялъ жиндирго тӀадегӀанаб махщел бихьизабурай Дагъистаналъул мустахӀикъай артистка Мадина МухӀамадрасуловалъ бицана. Дица цӀакъ рекӀее гьаруна эб роль, лъикӀ къабул гьабуна, дихъ кьун гӀолохъанаби Билкъисгиха. КӀудиял лъималги руги, Билкъис хӀазиги. МацӀалъул рахъалъ абуни, валла буха, машалла, мацӀ чвахун бачӀунеб. Гьабила текстила кинила дуца ракӀалда чӀезабураб, вай, къаси кьижичӀого лъазарулан текстал радал яхъараб мехалъ дица такрар гьарулаан. ЦӀакъ дие ракӀалъ къабул гьабунаха дие мацӀилан абуни, дица цӀакъ рекӀее гьарунаха. Гьанже нилъ руссинин нилъер юбиляр Майсарат Сайпудиновалдехун ва гӀенеккилин гьелъулгун букӀараб гара-чӀориялъухъги ва гьелъ цӀалулел жиндирго кучӀдузухъги. Гьал ниж гӀадамазе щай? Вай, гьудуласул рагьде унго бугеб дагьаб нух, гали бегьизе анищ, аскӀой лъалхъизе анищ? Хъаравуллъуда эбел, огь, лъани сугӀав эмен, сабру-сабру щиб лъалеб гӀашикъаб дир рокьуда. Бице, магӀарда ритӀучӀ, мун гьукъараб рохь бугищ, дуда аскӀобе щвезе изну гьечӀеб чан бугищ? Гьал ниж гӀадамазе щай гӀишкъу кутакаб кьураб, кьварарал гьал гӀадатал лъица цадахъ ургъарал? МугӀрул чанлъун анищан, чан цӀул хиял гьабураб, хирияв гьудуласда дунго рохьде дандчӀвазе? Бакъул чӀораздаги дун дагьайищ хӀайранлъарай, хӀасратав гьудуласул гордухъа жанир унел. Дица «МагӀарулалъул хабарин» абураб поэма кьун ана Фазухъе цӀализе. Хъван бугоан, гьале гьаб отрывок. Хорошо, Майсаратин абун гъалъ, Мусада бихьизе босулеб бугилан, гъолъие рокьулаан дир кучӀдул. Цо нухалъ гъоб худсоветалде, Дом народного творчествоялде гьадаб пьеса кьураб мехалъ, худсовет данделъун букӀанищин гьикъизе ана мун гъой. Гъой ятана дида Залпа МухӀамадрасулова. Вагь, мунищилаха авторила абун гъалъ, унин абун дицаха. Жинцайилаха Фазуда бихьизе рокъой босун букӀанила. Она в восторге ила от этой пьесы. Кидаго Фазуца дир кучӀдул реццула. Фазул инсул яц йикӀана нижер гъой росулъ. Нижер советалъул председатель йикӀана доб заманалъ, ГӀашуралъ ПатӀиматилан цӀакъ лъикӀай гӀадан йикӀана. Долъухъе рачӀунаан дав Нуцалай, Фазул. Фазуе доб халкъие шагӀирин абураб цӀар кьураб мехалъ хъвараб поэма буго нижер росдал хӀакъалъулъха, рохел унеб бугин нижер росулъеха. Далъул хӀакъалъулъха буго доб росдал гӀадамазул тӀадегӀанлъиялъул, дол росдал гӀадамазул берцинлъиялъул, даз кьолеб лъикӀаб гӀакълуялъул, дазул гӀаданлъиялъул гӀемераб жо букӀана доб поэмаялда жаниб. ГӀадамал, нуж жегиги нижер хьиндахъе щванищ, нижер ясаз ахӀулеб хӀасратаб кечӀ рагӀанищ? Илан байбихьулеб букӀана дабха, Фазуе кьураб гьаб рохел, кисцин киги унеб бугин нижер росулъегиха. Нижер росулъ йикӀана долъул инсул яц. Кутакалда берцинго Фазул хӀакъалъулъ хъван букӀана доба, долъул детствоялъулгиха. Жинда сверун ракӀарун гьагъал нижер хьиндахъе ясалгин, цинги цо гьагъадин жо гьабугӀандалъ, доб мехалъ жеги нижеда лъалароан долъ кечӀ хъвалеблъи. Нахъа цинги дида ракӀалда буго нижер росулъ собраниялдаха, гъов нижер библиотекарас вахъизе вахъун Фазул тӀоцебедаб «Росдал захӀматчи» газеталда бахъараб тӀоцебесеб кечӀ цӀалараб мех. Киназего доб букӀана цо жодорго рохел гӀадаб жо. Гьединай йикӀана Фазул, нахъа-нахъаги Фазухъеги щолаан, кутакалда лъикӀал чагӀи рукӀана гъол. Муса, щибха гьабилеб, Аллагьасул хӀукму батилаха гӀагараб росулъе. Гьаб буго дица институталда цӀалулеб мехалъ хъвараб кечӀ. Дир гӀагараб ватӀан, гьитӀинаб росу гӀедегӀун йиго дун духъе ячӀине. ГӀел бащадал ясал, росдал гӀадамал, кидагун дун нужехъ урхъарай йиго. Амма инсул росу, дун йижараб ракь, бокьула дие мун сундасаго цӀакъ. Рокьула рекӀеда хъублъи лъаларел, гӀаданлъи цӀикӀкӀарал дур гӀадамал дие, рокьула хӀалтӀуде хӀасрат бергьарал, пинкьаз кверал цӀурал руччаби дие. ТӀаде къо ккаралъуб хӀинкъи лъаларел, къвакӀарал лебалал дур гӀолохъаби, дур пикру гъваридал, рагӀи бечедал, беричал мугжузул херал гӀадамал. Рокьула гьуинал дур пихъил ахал, бачӀин тӀокӀал хурзал дур хари бакӀал. Рокьула дур лъарал лъикӀаб тӀабигӀат, лъиего хирияб Хамандала ицц. Хамандала иццин букӀана нижер цо росулъ, бищун цо башиб гьабураб бакӀ гьанжеги буго. Дир гӀагараб ватӀан, гьитӀинаб росу, гӀедегӀун йиго дун духъе ячӀине. ГӀел бащадал ясал, росдал гӀадамал, кидаго дун нужехъ урхъарай йиго. Рокьи ккарай гӀадан дур пикрабазда, гьинал ракӀ буго дир хъаравуллъуда. МагӀна гьечӀес рагӀи бицине гурин, ганчӀил ракӀ бугез мун лъукъизе гурин. Дов дур эбелалъе рекӀел гьечӀого гӀумруялъул талихӀ гьукъизе гурин. Къойил гӀишкъуялъул адрес хисулез гӀадада йигилан абизе гурин. ХӀасраталъул дарсал дуе цӀаларав дуда цӀа рекӀиндал цӀорозе гурин. ГӀишкъу гӀазабалъул гӀарзалги рахъун, духъа жаваб щведал чӀухӀизе гурин. Дур бацӀцӀадаб гӀишкъул къадру дагьлъизе, къадараца макру ургъизе гурин. РекӀел хӀалхъубаца хӀасратаб рокьул рокьукъаб цӀарги чӀван, гӀурун йисун чӀарай. Дир гьудулзаби рукӀана лъикӀа-лъикӀал ясал, лъикӀал гӀадамал, талихӀалъе мустахӀикъал. Щаялиго гьеб мурадалде щвечӀел, унго-унгоял магӀарул руччабихъал, сахаб, бацӀцӀадаб ракӀалъул ясалха. Гъодиназул къисмат дир кучӀдулъ кидаго букӀана. Кьурун йисун чӀарай. ГӀамал берцинав мун вокьиларилан, кьурун йисун чӀарай чӀухӀунги гуро. Гьаб авал бигъараб дир гӀумруялъул гӀишкъул талихӀалда щаклъулей йиго. Мунгун данделъизе къасд гьечӀониги, къойилго бер чӀвазе росулъ вокьула. Щиб хӀал бугебилан дуца гьикъани, къваридаб дуниял дие бигьалъула. Дур бацӀцӀадаб гӀишкъу къабул гьабичӀей, чӀваге, гьудул, гӀайиб дир гӀамалалда. ГӀадамазул харбий ихтиярги кьун, мунгун данделъизе разилъичӀин яхӀ. АхӀул гуро дур эл кучӀдул. ГӀемерал ахӀула. Ханакаялъ ахӀула гьанже Махаевалъги, гьаб дир гӀумруялъул гӀашикъаб ихалъ. Цинги Ибрагьимица бакъал махъараб кечӀ буго, их буго женжедулеб, жаниб лъугьун рекӀеда ракӀ буго, боржан хъулеб, мун цӀехун борхалъуда, хехлъи гьабе вокьулев, бикьизе ургъел буго, тӀокӀаб талихӀалъул бицунги дие, цо букӀараб гӀела гӀумруялъ йиго. Дир рекӀел тах ккураб Тулпаралъ гурищ, тушманасул къасдал къойил рагьарал, рокьул адрес кьураб итаркӀо гурищ, штабалде чабхъад, чанцӀулги араб. Ккараб бакӀ лъачӀого, вокьулевги тун, цӀуниги унейищ дун цойгидасе? Кьалулъе аразе хилиб лъизегӀан, хвелго рекъеларищ магӀарулал? ТӀоцебесеб бакъул чӀор бачӀун горда кӀутӀана, тӀолго рукъ канлъун цӀуна, кинабго ракӀ гвангъана. Дида ккана мун вугин горда ричӀун вачӀунев, чӀегӀерал дур беразул нур бугин бакъул гьими. Масала, мун учительницалъунги хӀалтӀана. 20 соналъ. Лъималазе тарбия кьолеб, школалъул риялда рахинчӀел лъималазе тарбия кьуна дуца чанго соназ. 23 соналъ мун хӀалтӀана садикалда заведующийлъун, цӀияб бараб БакӀедиргвалъул дагьаб букӀана, гӀемерал гъарзабиги ругеб бакӀалде, нахъе цо заманаялда нижер эб букӀана районалда методикияб центрлъун. Цинги гъоб институт лъугӀарас нахъе рекӀелъ кечӀ бижулей гӀадан гъулда гъорлъ йикӀун, дуй гъулъ квалквал гьабичӀищ гъоб хӀалтӀуц? Киданиги гьабичӀо, кечӀги хӀалтӀиги. Цадахъ бачана. Цадахъ бачана. Нижер росулъ дворец культуры букӀана, кутакаб кӀудиябха, даб букӀана ведомственный БакӀедиргвалъул. Дица хъвалгӀан дир гьудул-гьалмагъзаби рукӀана дора хӀалтӀулел клубалдаха, директор, цинги библиотекарь, киналгоха хӀалтӀухъаби дир гьудул-гьалмагъзаби рукӀана, тем более дир коллективгиха, садикалъулги. Жакъа дица хъвалгӀан, пьесабиги хъвалгӀанха хъвалгӀан, кутакалда цинги ахӀулан букӀана. Цо чанго соналъ цебе ахӀун йикӀана нижерго гӀагарал росулъе Хьиндахъе. Дова даз кутакалда лъикӀго учительзабазги лъималазги лъун букӀана, гьаб «ГӀадамал тӀаса лъугьайин» абун букӀана, цӀар гьабила гьаб гьанже магӀарул театралда лъураб пьесаха. Цо гьитӀинай, кӀудияй хӀедайго гури ясигван Билкъисина. Дида ракӀалде ккана, Аллагь, Билкъисил кин хӀазе бугевинав. Хадур-хадур дида кӀочон танадай кигӀанас йикӀарай. Далъгаб хӀараб лъикӀгоха, дун тамашалъана. Гьанже гьаниб далда цӀар букӀана МугӀи, доб кинабго организовать гьабизеги жоги, нижер гӀагарай ясалъ Хамизалъги даши гьабун букӀана, директорасги гӀемер даши бахъун букӀана. КӀудияб банкетги жоги гьабизеги гьабун, директорасги кутакалда бищун щибдай алъил сайгъаталъе кьелайин абунха, ургъараб мехалъила жолда кканилеб росдал сурат бокьилаани Майсаратина. Гьеб цебеккунгоха, заказги кьун, цинги берцина чӀухӀараб рамкаги кӀудияб, цинги росдал сурат сайгъат гьабун дазде. Кутакалда берцинго ана эб дандчӀвайгиха. Гьанже эласа хадуги, дун дой шорехги гьавула эцӀура хадин. Кутакалда гӀемерав лъикӀав директор вугев школалъул. Жугоги бичӀчӀи бугевха. Цо гӀодосанго яхӀ бугев, тухумалда вижарав вас вугев МухӀаммад. Эс вуячӀарго, лъималазда встречабиги гьарула, лъикӀав вас вугев. Гьанже эсаса эзул учителазул коллективалдасаги дун разиго йикӀуна. Гьанже гьеб пьесаги гьез берцинго лъун букӀана. Цинги доб кучӀдулги ахӀизе хӀадурго рукӀана, кутакал лъикӀаб дандчӀвай букӀана. Росдал гӀадамаздаса кутакалда разигоги йикӀуна, кида анигиха, иниги уна дун инеха цо щивнаха екерун щвечӀонигиха, цо батӀияб асар букӀун рекӀелъ. Масала, Махсудица рагьун бицуна, тӀоцебе мун йихьараб куц, дуда кечӀ хъвараб куц, рокьун данделъараб куц, лъиго балъго жо гуро гьелъул хӀакъалъулъ кучӀдулги цӀалула эс дур хӀакъалъулъ хъваралха. КӀиго ракӀ лъикӀав инсан, кӀиго шагӀир, цо рокъо гӀумру гьабулеб мехалъ, лъималги хӀалтӀи кинав цадахъ бачун. Цоцазе кумекищ нужер букӀунеб, квалквалищ кколеб букӀа? Цоцазе квалквал букӀанани, гьебги гьадинго гьереси букӀина. Кумек гӀезегӀан гьабуна. Масала, школа-интернат букӀана, Дагъистаналъулго лъималги рачӀунеб, Хьаргаби ГЭСалдаха. Гьанже ГЭСовская школа-интернатин абула гьандулда, гӀемерал соназ, гьанжеги буго даб. Дора лъимал гӀисинаб мехалъ, гӀемерисеб воспитателасул хӀалтӀи ккун букӀани дихъе, масала, башатун ставкаялъул. Гьадин ракӀалда векерунги унаан. Лъимал садикалде щвезаризеги унаан. Гьеб рахъалъан диясул кидаго кумек букӀана. Цо лъималазе кьварарав вукӀинчӀо. Лъимал цӀикӀкӀун рокьиялъ, гьеб школа-интернаталдаги директор вукӀана гьев, Хъардихьунеги директорлъун тӀамун вукӀана гьев. Дица направление босана нижерго Хунзахъе. Мехалъ дун абулеб букӀана гьесие. Ас абуна, Хьаргаби босила, нахъа проблема букӀунила. Дица абуна, босиларин, мунги дунги жеги Жиги абун яхъун кьун гури жо гури, босиларин абун. Дун дой, ну, 15 къоялъ хӀалтӀун йикӀинчӀоха дун, дун абизе рачӀана хал. Цинги ячана. Ячана Хъартихьуни. А вукӀана вачӀинаго Хъартихьуни директорлъун тӀамун, тӀоцебесеб сон вукӀана. Нахъеяв соналъ ниж ана доре, дов вацасе гьеги кьун вукӀанас, ана дора ниж ккана Гьарадерихъе. Нижер росулъ букӀана ункъо класс. Ункъо класс бугеб бакӀал кӀиго вищараб кинха вукӀинев. Ниж ана Гьарадерихъе. Доб мехалъ доб букӀана Хунзахъе абулъул. Вай, гьенир ратарал цӀакъал гӀадамал нижеда жегиха, гьале ниж рокъор рукӀарал чагӀаз гьаб гӀурмиялъ цӀехана ниж, нижецаги течӀо гьезулги бухьенха, ГӀабдулбасирил ГӀабдуразакъин вукӀана хазяинха, гьалохъанай чӀужуги йикӀана ГӀашурайилан, гьанже жаниб данделъарал цо лъимер ругел чагӀи рукӀана. Хадурцинги ниж аралсаги гьарун дазе лъималги, гьанже эзул лъабго ясиго Кизилюрталда гӀумру гьабулеб. Гьаб гӀурмиялъ цӀехан доз ниж. Дозгиха. Ма гьаб чураги хвана дов. Дов хвараб мехалъ зигаралъги ун йикӀана дун дуеха. ЦӀакъал гӀадамал рукӀана, гӀаданлъи бугел. Дора рукӀана нижер Багил абун, цӀалдохъан, Набиева ПатӀиматил абун, хадув директор йикӀана дай. Жеги-жеги нижерги гьезулги бухьен. Гьанже прабабушкагицин кколаха, гьей, нижер йикӀарай цӀалдохъан хадаб мехалъ анлъабилеб классалда Набиева ПатӀиматгиха директорлъунги йикӀана. Кутакалда магӀна-гӀилму бугел, гӀаданлъи бугел. Гьанже Рукъигат, Умма Кулсум, ХӀалимат, Хадижат, гьел ясал рукӀана гьев ГӀабдуразакъил. Гьеле гьел гӀемерисел гьанже гъура руго, Хадижатги жуги дуе йикӀуна. Цинги эзулги Хадижатил ясиго Маймунатилан. Гъоркьисала лъагӀел балеб батилдал лъималаз кӀиго вас цадахъ гьавуна, элъи кӀиго яс йикӀана цее. Гьидалго цӀехола, гьанирги рачӀун, нижехъеги рачӀун, махсудил юбилеялдеги рачӀана. Кутакалда гӀаданлъи бугел, яхӀ бугел гӀадамал руго эл. Эзоса мун кутакалда разиго йикӀуна киназдасаго. Хо, гьел Гьарадерихъе гьенир. Хадуцинги Гьарадерихъе гъоркьа тӀаде 8 километралъ ниж унагӀан гӀодосан Хиндахъаха. Вас гьавизун гъой гӀодой росулъе анаха, тӀоцевесев васги дова гьавуна. Хадуцинги нижеца хӀукму гьабуна Хиндахъ. Доб мехалде щуабилеб классги рагьана гъоба. Гъой заведующийлъун, начальный школалъул, дашул тӀамури гӀадамалъе дун ниж рачӀизе рокьичӀо. Гъолъ абуни жиги росгилаха, заочноги лъугьун ругилан гьанже, жодойги нужойги гьанир хӀалтӀи гӀоларин абуна. Мунагьал чурал хванин, бокьунгутӀи лъазабунаха нижеда. Нужее хӀалтӀи бикьанила, жодой гӀоларин абуна. ЛъикӀал лъималги руго эзул, лъикӀав чи гьев росги вукӀана ХӀусенги, мунагьал чурал Марим. Гьеб мехалъ ниж кӀалъачӀого, ГьоцӀалъе цӀакъ бокьана, дова вукӀана ШапигӀилан цӀакъ цӀар арав директор. Даси ав марталъул совещаниялда кӀалъалевги рагьун, гьадасе цӀакъ къварагӀун вукӀана ав гъове вачине. Ну, вачана. Доб мехалъ цинги ГЭСалда школа-интернаталда цо хиспас гьадаб жоги ккун, азул росулъа директорги ккун дос гьарана. Яц йитӀун, тӀокӀаб чӀечӀого, машин битӀун, нижеда дова секцияги кьелила, учительство доре рачана ниж течӀого. Дидагоги ккана, ГьоцӀалъа тунзи гӀагараб бугин, ГьоцӀалъа Хиндахъалдаса. Цо щив ккани, кин кканиги мун сабаблъунин абиларищха дир ватӀаналда вукӀани. Дица абуна рилълъайилан, ана ниж доре. 64 соналъ ниж школа-интернаталде щвана. Доба минаги бана, нижи бачӀинаб секцияги кьуна, нахъе минаги бана, лъикӀаб коллективги букӀана. Гьанже нилъ тӀад руссинин гьанже гьагар бихьизабураб спектакльалдеха. Гъо пьеса дуца цо нухалъ хӀалги бихьунищ тара, цоги-цогиялда тӀадищ мун хӀалтӀара? Цогиялда сверун, драматургиялда дир кидаго интерес букӀана. КочӀохъе хъвазегиха, гьадинго букӀунеб прозаялдалъун хъвазеги рукӀана дир гьединал. Дир цо кӀиго пьеса Дом народного творчествоялъги доб мехалъ къабулги гьабун, цинги районаздеги битӀун, цинги дагьалги гьечӀищ тӀахьалилан, батӀи-батӀи районаздасаги дихъе чиги рачӀине рукӀана. Гьав букӀана доб Майсаратин йикӀана гъоя, лъикӀ гӀадан йикӀана, гьабсагӀатги йиго, яхӀ бугей гӀадан йикӀана, гъой йикӀана гъоя. Гъолдаса хадубги дица чанго пьеса хъвана. Лъезеги лъолагӀан дал, Гаргавиги лъолагӀан, дора ГЭСалдеги лъолагӀан, бакӀ-бакӀалде йикӀуна, гьадин йикӀуна. Мун цадахъ кучӀдулги хъвалаанха. Гьав Авар театралъ лъураб тӀоцебесеб нухалъ ккана гурищ гьаниб? Авар театралъ тӀоцебесеб нухалъ лъуна, гьебги ккана КӀикӀунисев вас вукӀана, Ханакаевас дир кечӀ ахӀулел рагӀараб мехалъ, жиндихъе тӀехь кьейила, ахӀизе кечӀ, жиндиеги бокьун бугила абун, вачӀарав, доб тӀехьалда букӀана гъоб пьеса. Долда цӀар букӀана «ГӀадамал тӀаса лъугьа». Дай гӀадан рекӀехъин йикӀунаха жинца гьабураб жоялдасаги, «ГӀадамал тӀаса лъугьайилан», гӀадамаздехун абушине, гьанже гьеб цӀарги букӀана долда. Гъов васас цинги ХӀайбуллагьид бихьун, ХӀайбуллагьид бокьун, гьедин ккана гъоб. КӀикӀвесул вас вукӀана МухӀаммадилан, гьанже театралин лъугӀулев вуго, гьесул лъикӀав вас вуго, гъочӀохъанги вуго. Гьанже гьагъадин ккана гъовасан цинги ИзахӀат, гъойги Дашевнадайги Харахьиса гӀадан йиго, ИзахӀатги гӀезегӀан Дашеври МагӀна ГӀимаги гӀадан йиго. Гьедин бокьана гъозе дир мацӀги бугила лъикӀабилан. Гьедин яцазда гӀаданги гурудун. Обыкновенный даши буго, батӀияб жо щибниги гьечӀо, конечно, гьечӀо. Цинги, ну, кин букӀаниги дун разилъанаха. ГӀадамаз лъикӀ къабул гьабун абураб жо дие рекӀее гӀеларищха, дун разилъана гӀадамазе. Гьелъидал нилъер мурад. ГӀадамаз, я Аллагь, гьабулеб данде битӀаги, Аллагьас кӀодо гьареги. Ну, гьел артистазеги гӀезегӀан къо бихьун батила, гӀезегӀан жо рекӀехъе лъазабизе кколелъулха кочӀохъе гъаб. Бокьараб рагӀи хисула, прозаялъ хъвараб жоялъул, кочӀохъе цинги гъодин букӀунарелъул, кутакалда гьезасаги дун разилъана, цинги ХӀайрула гьезасаги разилъана. ГӀезегӀан чагӀи гъореги рачӀана. Баркаллаха. Щиб гьарилеб дуца нилъехъа гӀенеккаразе, магӀарулазе, дагъистаниязе? МагӀарулазе дица гьарила Дагъистаналда гьезул ракӀ парахатаб. Бищун хӀинкъараб жо нилъер букӀунаха. Рагъ букӀине гурейилан букӀунаха нилъер. ГӀеб гьечӀого, бацӀцӀадго рокьун зобги хутӀизе. ГӀадамазеги рекӀел парахалъи гьарила дица. ЛъикӀлъи киданиги холароха. ГӀемерал дандчӀвала лъикӀал гӀадамал. Же гьабсагӀатила дида гьай нилъер зал мугьин абун МухӀаммадова. Гьай йиго хӀисаб мехаха алъул руго лъикӀлъи гьабулел гӀадамал жинцаго гӀадамазе. Яслъи гьавизе лъала. ГӀадамасе къварилъиялда вугев чиясеха дин квер чӀван лъикӀлъиха рекӀелъ бижараб тӀегь гьадинаб гӀамалалъул гӀаданивха дай. Къварилъиялда вугев чиясухъе квер кьезе, къварилъиялда вугев чиясухъе цо гъозул мурад гьабизе, берцинаб рагӀи бицун гӀаги ракӀ батизабизе, гӀемераб гьединаб жо гьабулел гӀадан йиго. Дун тамашалъун йикӀундалда рокъобги, балеб минаги, миналда сверунги гьабизе кколеб гӀемераб жо дурго, кутакаб хӀалтӀи гьабулел чагӀи ругел жал бугеха. Гьагъалда гьоркьосан хъвалил кучӀдулги, гьагъалда гьоркьосан гъолда батула гӀадамасе лъикӀлъи гьабизе заман. Гьагъаб буго кутакалда къиматаб жо. Гьанже балагье мун жакъаги ана ГӀабасил МухӀаммадил савда эбелалъухъе, далъул 85 сон кӀодо гьабун баркизе, дойги, Манаршаги, Шамайги. Манаршал тӀахьалги цӀакъ рокьула дие. Дица хъвалиги букӀана далъул даб гьерсица чӀвараб талихӀил абураб тӀехьалдасан, дица хъванги буго цо чанго тӀамачха, гӀезегӀан жо буго доба гӀадан кантӀулеб. Жийго Манаршаги яхӀ буго, яцӀцӀаби гӀадан йиго. Гьудуллъиялъе ритӀухъай. Гьудуллъиялъе ритӀухъай. Шамайца цӀакъ ракӀ бахъизабулеб буго гӀадамазул хъвалеб жоги, гьелъул цо музыкальный гӀадан рукӀуна киналгоги. ЯхӀ-намусалъул хӀуби, хӀалимлъиялъул ицц. Или абураб Кавсара Сулеймановалъ хъван буго доб, долъ далъул 11-ял гимназиялда хӀалтӀулевха дай, кутакалда, даб рахӀмуялъул дарсалги, лъикӀлъиялъулги, щибгоги цинги, дол цӀияб методикаги хӀалтӀизабун, цӀиял проектаздаха, дова цинги добги далъ хъвалеб букӀана Кавсарайцаги, доб кӀиябго номералда хӀакъикъаталъулги букӀана, гьанже магӀарулалдаги. Цо лъикӀал гӀадамал рихьараб мехалъ, ГӀайшат, дир кутакалда тӀадегӀанлъиялда цадахъ гӀадатлъиги бугев, гӀамал берцинав чиха. Бечелъиги, хъулухъги, гьеб жо гӀурмиялда бищун къварагӀунеб жо гуроха. КъварагӀунеб жо буго гӀадамасул. ГӀадамлъун вукӀин. ГӀадамлъун вукӀин. Даже цо кечӀ букӀана, ирчи бухӀараб мехалъ, гъойго МачӀадаса ПатӀиматин яс. Кутакалда яхӀ бугеясиве, гӀадамазул гӀадаб гуреб, цо хъантӀи гьечӀеб, цо хӀурасги вуго. Дица хъван букӀана, даже дие гьаб цӀализе бокьилан. ГӀадамал дандчӀвараб мехалъ, яхӀалъ, гӀурмиялъул роцен гӀарцуца гуроха, гӀадамлъиялъ, магӀна-гӀиналъ, магӀарул намусалъ, лъикӀлъиялъ борцунел чагӀи дандчӀвараб мехалъ, кигӀан кӀудиял къварилъиялда рукӀаниги, батӀияб бигьалъи, батӀияб цо гӀурми гьабизе. Дуца гӀемерав чи рехсана, доба гьарадерихъ росулъа бахъараб, лъикӀал гӀадамазул рехсана, дуда гӀадамазул лъикӀлъи бихьулев. Гьеб буго нужерго рекӀелъ буго, нужго лъикӀал рукӀиналъ гӀадамазул буго тӀокӀлъи бихьулев буго. Баркалла, мурад нужелъ буго лъикӀлъи. Гьаб тӀохида гъоркь кӀиго лъикӀлъиги данделъун, кӀиго талихӀаб ракӀ кӀутӀулеб бугилан абизе ккела. Нужее Аллагьас сахлъи кьеги. ГӀемерал соназ жеги цоцадаса рохизе, лъималаздаса рохизе, цӀалдолелги рохизаризе, балагьулелги рохизаризе, жеги-жеги авар театралъул сценалда ГӀемерал гӀаламги бачӀун, лъикӀа-лъикӀал асарал къабул гьарулел къоял рихьизе. РакӀ бохаги, ГӀайшат, гьеле гьединал лъикӀал гӀадамал нуж рукӀиналъха, нижер цинги гӀурмиялде дагьабниги берцин нижелъги бижулеб, цинги кинабго хъвазеги гъираги бачӀизе бегьулеб. Баркала, яц ГӀайшат, ракӀ бохаги, мун дида лъаларогӀан, дун кутакалда разилъана, Максудица кидаго бицунагӀан, баркала, разилъана дун. Максуд ЗайнулгӀабидовги Майсарат Сайпудиноваги. КӀиго цоцазда релълъарал, рекӀелъ гъиз гьечӀел, кидаго гӀадамасе гьумер битӀарал, жидеда бараб кумекалъе хӀадурал, кӀиго творческиял гӀадамал, гӀумруги, рукъги, къисматги цолъизабурал гӀадамал. Гьаниб Майсаратил гӀумруялъул гьудуласе рагӀи кьечӀони гӀайиб букӀилилан ккола дида. Майсаратиде. Дир гьудул, унебцин гьечӀищ гьаб гӀумру, таралго лъачӀого толел гьечӀищ гьалъ, рилълъинин хирияй тира сверизе, цӀидасан нилъерго рокьул сухъмахъгун, ясал чӀолеб алжан институталъул, ахикь каранлъ цӀагун кигӀан сверарал, доба босо буго мун юцӀцӀун чӀараб, дица дуда цебе накос вукӀараб. Гьереси бицинчӀел берцинал бераз рагьана доб мехалъ дур балъголъи дий, бищана миллион цӀвабзазда гъорлъа, зодоб тӀокӀаб гьечӀеб дирго цӀвабица. ЦӀвабигӀан рацӀцӀадал рукӀана нилъер. РекӀел пикрабиги кканаб гӀумруги, лъана кидагоги сахӀтида гӀадин сабурго кӀетӀезе нилъер ракӀазда. ЛахӀчӀерал бутӀрул хъахӀлъулел ругин, ругодай цоцазе рилизехъин нилъ, ох, тохал пикраби, тохал пикраби, бищунго гӀащикълъи бащулеб гӀужалъ. Рихьула сонаса сверарал нухал, мугӀрузда тӀад жемун гъабу киниги, балагье гьайбатлъи дол сверабазул, нилъер наслабазе нухал руго дол. Нилъер хъизаналъул цӀудул саде базе биччай гамачӀ гучалин ккараз гьечӀо нусиечӀо. Нилъеда цебе бахулареб хъанхъра дигъизе кӀолел букӀа абе, гьудул. Гьаб нилъер рокьул кьагӀлил тӀугьдузул махӀ мугӀрул щобазда наяз гӀадин ина гьеб тӀанчӀаз босун, тӀун хутӀиларо нилъ гӀумруялда саб. Аваразул шагӀир Залму МухӀаммадовалъулги буго Майсаратил хӀакъалъулъ абизе рагӀи, гӀенеккизе нелъухъги. Майсарат Сайпудинова йиго магӀарул хъвадарулел ясазда гьоркьой бищун гьайбатай, гӀамал берцинай, тӀабигӀат берцинай, унго-унгояй магӀарулай. Гьелдаса мисал босизе бегьула гӀемерисел магӀарул ясаз. Гьелъул буго щвалде щвараб мухӀканаб хъвалеб кечӀги, хабарги, спектакльги. Цо дагьал цере нилъ ралагьана гьелъул «Араб батуларо, тараб щоларо» абураб спектакльалъухъ. ГӀемерисеб жо буго гьениса нилъее босизе, ясазе мисаллъун букӀине, гьабизе щиб бегьулеб, щиб бегьулареб, гьениб бицулеб буго гӀемераб, магӀарул ясазда лъазе кколеб гӀемераб лъикӀабщинаб хабар. Майсарат Сайпудиновалъ хъварал кучӀдулги тӀахьалги цӀалараб мехалъ, гӀемераб гӀакъилаб гӀакълу щолеб жо батизе буго нилъеда гьенибги. Гьелъул 80 соналъул юбилей букӀана цо дагьаб цебе, гьениб юбилеялдаги дица гьелъул бицулеб букӀана, гьединал Майсарат гӀадинал ясаз, я Аллагь, цӀеги нилъер росабиги, магӀарулъиги, Дагъистанги. Гьей йиго унго-унгояй, ургъелги бикьизе бегьулей, гӀакълуги цӀехезе бегьулей, унго-унгояй цӀодорай гӀакъилай магӀарулай. Сахлъи кьеги, Майсарат, дуе, таги мун ургъелги гьечӀого лъималаздасаги йохун, хъвадаризеги, нижее гьеледин гӀакъилал насихӀатал рицинеги цӀализеги, я Аллагь, дуе сахлъиги халатал саналги кьеги. Аллагьумма амин. Нахъеги рагӀи буго Майсарат Сайпудиновалъе. Загьратин йикӀана дир однокурсница. Ниж щуго соналъ цадахъ цӀалана. Загьрат профессор йикӀин, хӀалтӀулей йиго гуманитарно-педагогический колледж. Загьрат тӀекълъиялда тӀад хӀетӀеги чӀун, тӀадегӀанлъиялде лъуна дуца нух, сихӀирал цурдулги цун дорегӀанги рекӀелъ иман бугел аскӀоре цӀана. Муслимат обществоялъул Хадижатие. Хадижат, Муслимат, ясазул эбел, исламалъул хӀуби, яхӀалъул роцен, гьаб Дагъистаналда дур обществоялъ лъалкӀтана хирияй халкъалъул рекӀелъ. Диналъул рацӀцӀалъи, рекӀел берцинлъи лъуна гӀемеразулъ гӀадлуе дуца, ГӀумру бигъаразда дур свериялда, саб бугин гӀаданлъи лъана гӀемераб. РетӀел канлъи гӀадай яс ятӀалъидал, кечӀги тун Марижат духъе ячӀана, зодо бакъ гӀадинав Арсен къанщидал, къадруе Фаризат дуде чучана. Хъистамангин Шагьризалму ГӀайишат, гӀемераз гьекъана дур иццухъа лъим. Лъала дуца ясал 100 махщали, Хадижат сонаца ругьун гьарурал, гьав халкъалда гьоркьор рукӀа-рахъунил къайдаби гьезулъ дурус гьарурал. Нус-нус руччабазул баркала дуе, данде руссиналъун сахал дарсазухъ. Дурго гӀумруялда гӀураб къварилъи къулчӀана дуцаги магӀарул гӀадан, гӀумруялъул роцен, исламалъул нух борхатго цӀунана Дагъистаналда. МагӀарул кини. Дие улбуздасан ирсалъе щвараб, дир магӀарул кини, гӀагараб кини, бицинарищ дида араб гӀумрудул дир магӀарулалъул гӀазизаб къиса? МагӀарул улбузул божараб гьалмагъ, гьез рекӀел балъголъи бикьараб гьудул, бицинарищ дида дуде къуларал, дуда жанир гӀурал улбузул къисмат? Гьез дуда къвалги бан къваридал сардаз, къисматалъул согӀлъи щуричӀищ дуде, къваридго лъимаде тӀадеги къулун, бацӀинчӀищ балиса бухӀараб магӀу? ГӀумруялъе гьудул ракӀалъ вищизе, гӀадатаца гьукъун къварид хутӀараз, дуда тӀоцеясе яс лъолеб мехалъ, анищ щиб гьабураб, щибан гьарараб? ТӀаде-лъади ячун чияхъ валагьун, чамгӀалав росасул гӀамал бакӀлъидал, бице дуца кини, гьелъ лъимадуе дуда аскӀоб кинал кучӀдул ахӀарал. Бакъул бутӀа гьечӀеб чӀегӀераб гӀумру, лъималазе гӀолон кин гьелъ баччараб, бугьтаназ лъукъаралъ, мацӀица чӀваралъ, чан тӀубачӀеб анищ щурараб дуде? Яс нилъер ракӀазул кӀутӀи рагӀараб, гӀазизаб гъветӀ буго тӀадгӀазуги чӀун, тӀурачӀел хьулазул савуд бухӀараб, хӀасратаб тӀегь буго тӀилиде сверун. Дирги лъали йиго, дурги рос буго, росдада кӀочана кӀиялго гьанже. Нилъер къадаралъе къорал гъуразе къадруцин борхана нухал рикьидал. РекӀел хӀал гьикъула гӀишкъул чӀораца, гӀадатаб рорчӀами цоцаеги кьун, цойги рагӀабазе ихтияр гьечӀо. Дирги лъади йиго, дурги рос вуго. Амма кӀияцаго бетӀер къулараб, къадруяб гъветӀ буго росу рагӀалда. Мунго цохӀо нагагь гьение щвани, щуре рекӀел гьудул, гьелде чорхол хӀал. ХӀалаца бицина рикӀкӀада дида рекӀел кварал тӀечӀеб тӀайпусил хабар, дир гуреб лъимадул эбеллъаниги, анищалъ жегиги дунгин хутӀарав. Абиларо дуда ятӀалъейилан, ялъуни росасе хилиплъийилан, хирияй аралъуб талихӀ гьарила, хӀасрат жаниб свинчӀеб судулеб ракӀалъ. ГӀазу биун хасил хисила иххалъ, хирияб тӀогьода тӀамхал рижила, нилъерго гӀайибалъ гӀумру лъукъарал, къваригӀина сонал сахлъизе нилъее. Щибилан абилеб дица лъимада, лъикӀав чи вукӀинчӀин эмениланищ? ГӀащикъаб рекӀеца гӀолохъабалъа гӀемерго хиралъул вищун вукӀанин. КӀвеладай какизе квешал рагӀабаз каранда лъимадул лъеледухъ ругъун, дур гӀоларел рахъал байрахъеги чӀван, чӀухӀи гьабунин дир гьагаб гӀамалалъ. Инсуца хӀалица кьунги йикӀинчӀин, кьалде сверего щиб гӀащикъаб рокьи, гӀиси-бикъинаб жо кӀодоги гьабун, кӀиязго къец ахӀун къуна гури нилъ. Щибилан абилеб дица лъимада, лъикӀаб-квешаб лъазе кватӀанин гӀакълу, гӀумрудул берцинлъи лъимадул рекӀее лъалаго гьукъана къадру цӀунараз. Дун цӀакъайилан дун, мун цӀакъави мун, цӀадабе рехана рохелгин талихӀ, течӀо тӀаса лъугьун гьитӀинаб гӀайиб, гӀумруялъ угьдила, огь, гӀадалал нилъ. Къваридал сагӀтаца сабру гьечӀолъи, судила каранда квешаб унтилъун, талихӀ лъабгоязул лъукъанин ццидад, цогидазе дарслъун букӀаян абе. Дир рокьи кье динагӀана, гӀумру гъалатӀазул гъветӀлъун лъугьарав, духъ букӀана кверщел дир къисматалъул, къварид гьабуна гьеб божичӀей дуца. Бице магӀил гуро, кин мун бичӀчӀилеб? ГӀишкъул гьинал рекӀанцӀараб чӀорищ, яги данде гьечӀин гьаб рокьилан кьолеб жавабалъул малъукъосилъунищ? ЧӀухӀараб кьолбол яс кьеян гьаризе, кьолбой къабул гурев дун вачӀиналъищ? БатӀияб росулъе къадар гьукъиян къойил эбелалъул амру бакӀлъийищ? ГӀишкъул суалалъе жаваблъун ккараб, бице магӀил гуро, кин мун бичӀчӀилеб? РагӀи абичӀого дихъе ралагьарал пашманал беразда бахчизе батани. Балагьараб берги рогьо батани, телищ гьаб дуниял чехьалъул эбел, рекӀел хивалалги хатӀалъун ккани, хвел тӀаса бищилищ пахруяв эмен? Бакъ гӀадин цӀунанин магӀарул намус, гӀадамаз дида гъвел щибан гьабилеб? Гьалдолеб гӀишкъуги ракӀалъ хӀебтӀанин, хӀалхъубаца бугьтан щибилан лъелеб? Къадруялъул гӀурхъи бахунги гуро, рекӀелъ цо вас вугин, суд гьабе дие. Сидирго хвеледухъ хьвадунги гуро, рокьи ккечӀел рачӀа хӀукму къотӀизе. Гьеле гьедина йиго нилъеда къанагӀат гурони йихьулари, рагӀулари, амма киж йигонигин жиндаго сверухълъи берцинабулей, лъималазулги лъималги сверун ракӀарун, гӀага-божаралги, гьудул-гьалмагъзабиги, лъалел-хъвалелги, гьезул ургъел-агъазги данде бакӀарун, гьезул сверуда йигей Майсарат. Гьеб гуребги, бусурманчиясул щуабилеб рукну тӀубазе, хирияб хӀежалъул ракьалде ине нияталда йиго Майсарат. Аллагьас мурад тӀубараб, кири гӀемераб байтайги дуе, Майсарат, дуца гьабизесеб бищунго лъикӀаб сапар. «Адабият» программа ахиралде щвана. Нужеда рагӀана Майсарат Сайпудиновалъул 80 сон тӀубаялде кьураб передача. Баркала гӀенеккаралъухъ, кинабго лъикӀабщинаб нужее, хӀурматиял гӀенеккулел.